28 tarik Robibar, sairikni 3ta tamphuru Pochim Lokhisora VC ni wngwi chwng kaisa kuthumlaimung kuthumlaikha. O jagao party office o, o jagao alochona wngkha je miya o 27 tarik Sonibar dino je chini Pochim Lokhisora VC ni hoite BJP o, BJP ni banner romwi surrender khainai rok, abo borok CPM ni MDC Gurupodo ni bwsala, bo kuno dino chini Motha o jogdan ri phaiya kho. Chwng kaham khe no sai mano, chwng chethrolai salaimani ulo se chwng tini mo press meet khainani no kok no tisalaikha. Je bo koyekjon tlang thangmani abo bo sao youth ni hinoi, youth ni kuno dino wngwi manya. Abo BJP ni hoite no teisa BJP o surrender rio hinoi chwng poriskar khai chwng sai mano. Borok je thanai khoroktam rok, aborok no jotono o MDC Gurupodo ni bwsala si borok no logi twlangwi thango. Abo bubagra no opoprochar khainani bagwi, durnam ni khainani bagwi se bo o buddhi tisao. Kuno dino bo Tipra Mothani wngmaya, tabuk porjonto chini Pochim Lokhisora VC ni hoite kaisa phano BJP o jogdan riya kho tini Tipra Mothani hoite, abono chwng poriskar khai sai mano. Te borok naidi oro je somoyo bupha BJP o join khaiphuru aphuru no hoite no bwsala bo bong logi o kuno dino borok chini Tipra Motha o jogdan ri phaiya kho. Abo jotono BJP ni hoite si BJP o teisa thangwi join khaiyo. Te tamno sachina aswk bwla. Jotono no hambai.